الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьолаш дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха гӀиллакх Ӏамош хилла шен сахьабашна, муха таӀзар деш хилла. ТаӀзар бохуш дерг хӀун ду? Иза стагера цхьа къа даьлчи, цунна бехк баккхар ду, цунна таӀзар дар ду, наказание яр ду. Ну, муьлха наказание ю хьуна аьлчи, шариӀатехь шен цхьа билггал деана долуш доза дац цунна, я каффарат дац цунна. ХӀара хӀума дича, масалан, и къа хьуна тӀера, ахь динчу хӀуманна къа хьуна Дала гечдийр ду, масалан, цхьа каффарат ахь делча, миска стаг вузийча я марха кхаьбча аьлла. Иштта деана хӀума дац цигахь, я, масалан, хьуна гӀаж тоха езаш хуьлийла иза, я цхьа барам билгал баьккхина наказание яц иза. То есть иза цхьа къа ду иза, шен цхьа наказание, шариӀатехь именно суд дина хуьлуш йолу наказание, хьадд олу цунах. Иза йоцуш долу къа ду иза. Цигахь таӀзир ю. Цигахь уже таӀзир и наказание, именно таӀзир олу цунах. То есть неопределённое наказание, то есть нет у него какая-то определённая мера наказания, как 40 или 80 раз бить палкой, или 100 раз. То есть и дац цигахь. Так, иза, так, и таӀзир стаго деш долу къинош хьаьжжина хир ду. Цхьаволчохь просто дош аьлла эр ду. Цхьацца нахь, масалан, стаг цхьана ханна чувуллур ву, цхьацца хенахь, масалан, я гӀаж тухур ю. И нехан хьолаш а, хӀора адамийн хьал а, цо дина долуш долу къа а, иза дустар долуш ду цигахь. Цунна наказание йийр ю, и стаг эцу хӀуманна, эцу преступленина, эцу къана герга ца вохуьйтур волуш, и цунах дӀакъахкор волуш волчу барамехь. Масалан, цунна масалш дахкор ду вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха таӀзар деш хилла разный хьолашкахь. Ибн Ӏаббас бах, цхьана стага куьйгахьа Пайхамарна гира мухӀар, дешех долуш долу. Пайхамар цунна и куьйга тӀера хьа а даьккхина, дӀаластийра иза. Элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаа а хууш, шен куьйгахь ало муха латтор ю, цӀаран ало аьлла. То есть и бохург хӀун ду, хаа а хууша, цӀеран ало шен куьйга муха юьллу аша. То есть и дешин мухӀар борш стагана ахь цӀера ало хьалаьцча санна ду иза. ХӀунда аьлча хьо жоьжахати вуьгур волуш волу хӀума и долун дела. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь йина йолу наказание хӀун ю, цунна и мухӀар хьа а даьккхина, дӀакхоьссина иза. ТӀаккха цу стаге элира Пайхамар дӀаваханчу хенахьа, хьаэца хьайн и мухӀар вале аьлла. Цунах пайда оьцур бу ахь хьайна, дӀадоьхкина цхьа дийр ду ахь аьлча. Цу стеган ийман хьажара хьо, цо элира, хӀан-хӀа, валлахӀи, ша оьцур дац иза. Пайхамар дӀакхоьссинчул тӀаьхьа цкъа а оьцур ма дацара ша и хьан аьлла. ТӀаккха кху хьадисо гойту вайна мункар, то есть шариӀато ца магийна долуш долу хӀума мункар ду-кх, порицаемая вещь, порицаемое дело. Иза и мункар хуьйцучу хенахь, и дӀадоккхучу хенахь хӀора а шен-шен меттиг ю. Цхьадолчу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и шога хӀума деш хилла, цхьадолчу хенахь кӀеда вистхуьлуш хилла. Масалан, аӀраби бедуин хьаъвина маьждиг чохь цо хьатӀулгӀа дичи, Пайхамар цуьнца чӀагӀалла ца лелийна, цуьнца кӀеда вистхилла иза. ХӀора адамаца догӀуш долу, церан амалца, церан хьолаца, цара дина хӀуманца а доьзна наказание хилла Пайхамар царна еш ерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха деши куьйгах мухӀар доьхначунца иштта юкъаметтиг лелийна, хӀунда аьлча и стаг Мединатехь Ӏаш ву, цунна и ца мегий, хьарам дуй хууш ду. Делахь шийгара иштта цхьа ледарло ялийтина цо шена хуушехь. А аӀраби, иза жахӀил ву, цунна хаа ца хаьа, иштта хӀуманаш цуьнга дӀа ца кхочу, шен генахь Ӏаш волан дела. Цунна бехказло луш кӀеда вистхилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта баха ӀаӀишато. Пайхамар цхьана дийнахь шен гӀазоте араваьлла вахара иза. Ша иштта цхьа куза ийцира баха. Цу кузаца иштта и куза неӀар тӀе дӀатесира ша баха. Пайхамар хьавеанчу хенахь цунна и куза гира. И пайхамарна ца дезийрий хиира шена, цунна юьхь тӀе ма-хьаьжжехь. Цо оздина хьа а яьккхина, иза дакъош дира цунах. Цо элира: «إن الله لم يأمرنا أن نكسو الحجارة والطين». АллахӀ Дала вайга тӀулгий я поппарий дӀахьулбе ма ца боху, цу тӀе хӀуманаш тисса ма ца боху аьлла. Цул тӀаьхьа боху Ӏаишата, ша иза екъа а екъна дакъош дира цунах. Ша цунах шиъ гӀайба бира боху. Эццахь пайхамар цуьнгара бехк а ца баьккхира. Цундела нагахь санна кхечу риваяташа билгалдаьккхина иза, и хьалаоьллина хӀума тӀехь сурташ долуш дара аьлла. Говрийн сурташ дара аьлла. Эццахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наказани муха йина, шен куьйгаца хьа а яьккхина и хӀума ятӀийна цо. Вайга кузаш, тӀаккха хьалатисса ца боху, тӀулгашний, поппарший дӀахьулбе ца боху аьлла. ТӀаккха хӀокхехь гойту вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа гуттар а чоьнаш хазъяр, и хӀуманаш цунна дезаш ца хиллий, и дукха совнах хӀума хиллий. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йинчу наказанех ю, масалан, цхьа стаг гира цунна. ТӀаккха можа басар дина заӀфаранца бос бина ши духар доьхна. Пайхамар элира цуьнга: «Хьан нанас омар дехна йоьхна ю ахь кхин?» аьлла. Ша элира боху: «ДӀайилий ша, йиттий ша, хӀай Делан элча?» Пайхамар элира: «بل أحرقهما, ягае и шиъ», элира, и ши бедар. «Ягае и шиъ», элира цо. Кхечу риваятехь аьлла, уьш ша керстанехан духар ду, ма духа уьш тӀе аьлла. То есть хьан нанас омар дехна тӀе йоьхна ахь аьлла, пайхамар цуьнга аларо хӀун гойту, иза зударийн духар ду, иза церан хазавалар ду иза боху. Амма цуьнга и ягае аларо хӀун гойту вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и цу хӀуманах гена волуьйтуш, иза, и санна и хӀума тӀейуха луур верг а гена волуьйтуш йина наказани ю иза. Нагахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наказани муха еш хилла, стаг я вист ца хуьлуш цунна букъ тохарца. Иза вай самай деха дийцина долу хьадисехь, КаӀб ибн Малик гӀазоте аравала гӀерташ, кхин иштта ледарло еш и ара а ца ваьлла. ТӀаккха пайхамар цу гӀазоте цӀа веанчу хенахь мунепакъ нах тӀеоьхуш хилира бехказло буьйлуш. ХӀокхо бакъдерг дийцина, ша цхьа а бехказло йолуш цӀахь сацавацара аьлла. ТӀаккха мунепакъ нахера цара хьаолуш долу дош а, цара аьлларг хьаоьцуш хилла пайхамар, тӀехула хьукам дан дезаш ма дай вай хьагучу хӀуманца. Вукхо бакъдерг дийцира, ша цхьа а бехказло йолуш ша Ӏаш вацара аьлла. Кхуьнгара тӀе ца ийцира иза, бехказло йоцуш хьо Ӏийна хилчи аьлла, тӀаккха Дала хьо хьокъехь кхел елла, собар де аьлла. Уьш цаьрга бист ца хуьлуш, 50 де даьккхина. Кхузахь хьаго наказани муха йина, цаьрца бист ца хиларца ду. Цул тӀаьхьа хьадис, Дала аят доссийна церан хьокъехь, Дала церан тоба къобалдеш, тӀаккха пайхамар самукъадолуш, бусалбанех самукъадолуш хӀума ду. Кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна наказани муха ю, маслахьат хилийтархьама цаьрга бист ца хилар. Иштта цхьаболу зударий шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга вист ца хуьлуш хан йоккхуш хилла цо, наггахь бутт боккхуш хилла. ХӀунда и зудчун маслахьатан иштта наказани еш хилла цо, и нийса ялийта, и та ялийта. Наггахь стага чавхош хилла, чӀогӀа дош олуш хилла. Цундела хӀора метте хьаьжжина ду. Наггахь салам делча, хьаоьцуш ца хилла салам. Иза тоже как наказание ду. Ӏаммар ибн Ясир ву боху. Ша буьйсанна шен доьзал болчу хьавеара ша. Шен ши куьг даьтта дара боху. То есть болх бинехь шен иштта. Цара шен заӀфаран, и шафран олуш, и хьаькхира шена тӀе боху. Ша пайхамар волчу вахара Ӏуьйранна. Цуьнга салам делира ша, шен салам хьа ца ийцира цо боху. Я шега маршалла а ца хеттира цо. Цо элира цуьнга: «اذهب فاغسل هذا عنك», аьлла. «Вале, дӀа а гӀой хьайн, и дӀайила, дӀадила и ши куьг», аьлла. Ша дӀа а вахана, шен тӀера и заӀфаран дӀа а яьккхина, хьавеара ша боху. Делахь а жимма буха йисина хӀума яра боху цунах. ТӀера полный дӀа ца яьлла. Юха а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а гӀой, дӀа а йилий, хьавола элира. Ша тӀера и дӀа а даьккхина хьавеара, ша салам делира, цул тӀаьхьа пайхамар салам хьаийцира, шега маршалла а хаьттира цо боху. ТӀаккха кху хьадисо гойту вайна иногда цхьацца хенахь наказание салам хьа ца эцарца а хуьлу. ШариӀатана дуьхьал догӀуш долу хӀума леладахь, хӀунда аьлча шафранна боьрша нахана магийна дац. ТӀаккха иштта кху хьадисехь билгалдолу вайна пайхамар мел чӀогӀа шен накъостий, цара уьш дукха безаш хилла цунна. Цаьрга салам-маршалла хоттуш. Кхузахь Ӏаммар цецваьлла шегара и хӀума, пайхамар хӀинццалц иштта хоттуш, салам-маршалла хьаоьцуш, маршалла хоттуш, хьал-де хоттуш, и шегара хӀинццалц санна, и шена ца гина, цецваьлла цунах. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга и къа, и гӀалат долу хӀума нисдайтархьама салам хьа а ца эцна, цуьнга маршалла ца хаьттина, вале хьайна тӀера и дӀаяккхий хьавола аьлла. Кхин иза иштта хӀума дичи стагана коьрта чохь лаьттар ду иза. Къаьсттина хьайна дукха везаш волчу стага хьуна и дичи кхачам бу, кхин хӀума ахьа ца дан. Иштта наказанех ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, еш хилла йолчу, стаг ша-шех тоьхна вийчи цунна тӀехь докъа ламаз ца дина цо. Кхиболчара-м дина цунна тӀехь докъа ламаз, но пайхамар ша ца дина цунна тӀехь докъа ламаз. Иштта цхьацца хенахь наказание хилла пайхамар цхьаболчу нахана цара къинош дечу хенахь царна дуьхьал доӀа дарца. Саламат ибн ал-АкваӀ баха, цхьа стаг пайхамарна гергахь аьрро куьйгаца яа хӀума юуш вара иза. Левый куьйгаца. Пайхамар элира, аьтту куьйгаца яа хӀума аьлла. Цу стаго шега ца яало элира. То есть ницкъ ца кхочуш, я не смогу элира цо. Куралла бахьана долуш. То есть шен высокомерие и бахьана долуш. Ткъа пайхамар элира, тӀаккха ницкъ ма кхочийла-кх хьан аьлла. Цул тӀаьхьа дуьйна цу стага кхин куьг хьала ма ца айдира баха. ХӀунда аьлча цхьа а шариӀат бехказло йоцуша, Делан элчанна, Дала бохучу хьукманна хилпало йина цо, куралла еш. Цундела пайхамар цунна дуьхьал доӀа дира. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь шога дош олуш хилла шен сахьабашка, уьш нийсбан, царна наказание еш. Масалан, Абу Зарро цхьана стаге аьллачу хенахь, хӀай Ӏаьржа ненан кӀант аьлла. И аьллачу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира Абу Зарре: «ХӀай Абу Зарр, إنك امرؤ فيك جاهلية», аьлла. «ХӀай Абу Зарр, хӀинца цу джахилиятах, бусалба дин дале хьалха хилла долчу хӀуманах хӀинца хӀума дисна-кх хьоьх», аьлла. Иштта эццахь и дош аларца пайхамар наказание йина цунна, чӀогӀа дош аларца, шога дош аларца. Иштта МуӀазе цо хьалха ваьлла деха сурат Бакъарат доьшучу хенахь, тӀаьхьахӀоьттинарг кӀадлуш хилла-кх, цо и дукха деха деш. ТӀаьхьара волуш хилла иза. ТӀаьхьара ваьлча, МуӀаза хьо мунепакъ ву аьлла, аьлла цу стаге. И стаго дӀа а вахана пайхамаре дӀадийцинчу хенахь, иштта, ай Делан элча, шаьш болх беш ду, тӀаккха иштта хьал хуьлу шайн. МуӀаза хьалха а волий, Бакъарат дийшира. ТӀаккха ша цунна тӀаьхьара ваьлла, шен доцца ламаз дина дӀадерзийра, шега цо мунепакъ ву элира аьлла, и хӀума дийцича, пайхамар оьгӀазвахара, цо элира: «Я МуӀаз», то есть МуӀаз дукха везаш ма хилла пайхамар. Кхечу хьадисехь ма-аллара: «ХӀай МуӀаз, суна хьо дукха веза», аьлла. Кхузахь муха боху пайхамар: «يا معاذ أفتان أنت», баха. «ХӀай МуӀаз, хьо нахана питана деш ву», аьлла. «Хьо нахана питана деш ву», аьлла, чӀогӀа аьлла цо цигахь. Кхин хьуна дукха везаш волчу стагаца: «يا معاذ إني أحبك», элира пайхамар, «ХӀай МуӀаз, суна хьо дукха ма веза», аьлла. И пайхамар ву цуьнга хӀинца хӀара къамел деш верг: «أفتان أنت», аьлла. Цундела цхьацца хенахь хьуна адам дукха дезаш хилча, цуьнга шога дош ала дезаш хуьлу, иза юхавоккхуш. «Хьо нахана фитан деш ву», элира цо. Оццул деха сураташ доьшуш хьалхаваьлча, Бакъара, масалан, хӀунда аьлча фарз ламаз ма дай иза. Суннат далахьара хьайн ма луъу деша йиш яра. Хьалхаваьлча, пхьуьйра ламаз хилла цара деш дерг. «والشمس وضحاها» деша, или «سبح اسم ربك الأعلى» деша, или церах тера сураташ деша, элира цо. Эцу нахана и жамаӀатехь долу ламаз царна иза къаьхьа ца деш, царна иза дах ца деш, уьш эцу ламазах арабуьйлуш, уьш фитан ма хилийта царна, боху пайхамар. Кхечу хьадисехь ма-дарра Ӏумарера. Ӏумара аьлла: «أيها الناس, хӀай нах, لا تبغضوا الله إلى عباده». То есть, Лайшна АллахӀ Деле болу безам дӀа ма баккха. Уьш оьгӀазе ма хилийта. يكون أحدكم إماما فيطول على القوم الصلاة. Шух цхьаъ имам хуьлий, ламаз дахдо. ТӀаккха цунна ша и ламазехь волу, цунна хӀума деза а ца деза. Иштта ма хила боху. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? ШогӀа дашца а пайхамар нагахь иштта наказание еш хилла. Бехк баккхарца а еш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Масалан, цхьана стаге пайхамар аьллачу хенахь, эмкал ярош вогӀуш хилла волуш волу, тӀехь а аьлла цо цуьнга. То есть билгалъяьккхина эмкал хилла иза, до хьаьжжий хьаярош, хьаж дечу хенахь. Цхьазза а аьлла, шозза а аьлла цу стаге. Цу стага вай Делан элча эмкал ма йора и олуш. Кхузза а аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, ва декъаза ма вара хьо, тӀехаа иза эмкалан аьлла. ТӀаккха тӀехиъна иза ваха вахана. Цу стаганна гӀиллакх Ӏамош. Иштта МуӀазе муха баьккхина, аьлча Усамате муха баьккхина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк. Бехк баьккхина цо. Цунна гӀиллакх Ӏамош. До Махзумия олуш долчу тайпанах цхьана зудчо хӀума лачкъийна хилла. ТӀаккха цунна тайпана болчу наха аьлла, пайхамаре къамел дехьа аьлла, цунна и куьг ца даккхийта. ТӀаккха Усамай бан и къамел дан вахьар волуш стаг а вац, хӀунда аьлча пайхамар хьиббу расулиллахӀ аьлла ма хилла иза, пайхамарна дукха везаш верг аьлла, любимец посланника Аллаха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа массара а вале а Усамат ахь къамел де, ахь къамел де бохуш. Усамат ваха а вахана элира, иштта-иштта Делан элча и зуда хӀара важа аьлла къамел дан волавелча пайхамара, цуьнга бехк боккхуш элира: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Хьо Дала хӀоттийначу наказанехьа цхьаьна тӀехӀотта веана хьо аьлла. Хьо цхьаьна тӀехӀотта веана хьо аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀа а хӀоьттина хьехам бира. Цо элира: «Баккъалла а шул хьалха хилларш хӀаллак муха хилла хаий шуна? Уьш хӀаллак хилла шуна. Шайна юккъера сийлахь волуш волчу стага хӀума лачкъийчи, лачкъийна хӀума хилчи, и Ӏад вуьтура цара. Амма шайна юккъехь гӀийлачо лачкъийчи, цунна тӀехь Делан доза дӀахӀоттора цара. АллахӀаца дуй ма бу ас: لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». АллахӀора ма боху ас, валлахӀи, сайн йоӀ, Мухьаммадан йоӀ ФатӀимато лачкъийча, цуьнан куьг доккхур ма дара ас, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокхахь бехк баьккхира цо Усаматера, ахьа муха до иштта хӀума аьлла. Делан элчан юьхь хийца елира аьлла цхьадолчу риваяташкахь дукха оьгӀазвахна. Иштта Усамато стаг до тӀом беш волуша, цхьа стаг шен кхеравелла МуӀаз тӀе вогӀучу хенахь, ла илаха иллаллахӀ аьлла, цо аьллачохь вийна и МуӀаз ву. Эццехь пайхамар бехк баьккхина цуьнга. Ахьа муха вуьйу аьлла. Вай Делан элча герзах кхеравелла аьлла ма дара цо аьлчи, вай цунна дог хьадаьккхина цу чу хьаьжжа хьо, хьуна муха хаьара цо и муха аьлла, кхеравелла аьлла ца аьлла бохуш. И юх-юха дуьйцур бу пайхамар цуьнга. Ахьа муха вийна иза, ахьа муха вуьйу и ла илаха иллаллахӀ аьлча бохуша. И дукха дуьйцуш Усамато боху, ша сатесира эцу дийнахь веана хила валара ша бусулба дине аьлла дуй. Къематдийнахь хӀун дан валла хьо цу ла илаха иллаллахӀа? Муха жоп дала валла хьо олуш, пайхамар дуьйцура цуьнга юх-юха олуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наказанийна, гӀиллакх Ӏамийна меттиг ю. Абу СахӀл Саиб ибн Халладу боху, цхьа стаг нахана хьалха а ваьлла ламаз деш вара иза, имам хӀоьттина. Цо къилбехьа вирзина волуша, къилба агӀор туй туьйхира цо. Цу агӀор дӀакхоьссира цо туй. Пайхамар элира: «لا يصلي لكم», хӀокхуьнга кхин шайна хьалхаваьккхина ламаз ма дайта аша. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша оьгӀазвахча, еш йолчу наказанех яра, шена цхьамма цхьа оьгӀазвахийтича, цхьа хӀума дичи, цунна цо йина йолуш йолу подарок пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа ца оьцура цуьнгара. Иза как наказание санна дара цунна. Цара, пайхамар, шен асхьабашна еш наказание яра иза. Иштта наггахьа сахьабаша шайга цхьа хӀума иштта ма де, хӀара волехь дерг и ду шуна аьлчи, хӀан-хӀа, гуттар а и хӀума дан гӀерташ хилчи, ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга и хӀума дойтура. Царна как наказание санна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеккъал марханаш ма кхаба аьлла-кх. До 100 дош кхаба аьлла. ХӀай Делан элча, ахьа а ма кхоба аьлча, ша АллахӀа ваийтина элча ву. Ша санна дац шу аьлла. Баккъал ша буьйса йоккху. Шена Дала даар ло, шена малар ло аьлла. Делахь уьш юхабовлуш ца хилчи, пайхамар цаьрца цӀийнан тӀеккъал цхьа а, шиъ марха кхайбира, бутт галлалц. Кхин и бутт ган хьедаллехьара ша, кхин а кхобур ма бара аьлла пайхамар, шуьга и марха ца достуьйтуш. Царна наказание ю иза, вай шайга цкъа аьлча юха ца бовлуш болу. Мацбаларца еш наказание ю царна уьш мацбарца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йинчу наказанех ду. Ӏаишат баха, шен буьйса йолчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчохь вара. ДӀа а вирзина шен коч, вахьа а йиллина, цу тӀе дӀавижира пайхамар шен ши мача вахьа а яьккхина, шен корта болчу ши мача вахьа а йиллина. Ша пайхамар цул тӀаьхьа ша дӀайижина хир ю аьллачу хенахь, хеттачу хенахь хьалагӀеттира иза баха. ХьалагӀеттина меллаша шен бедар тӀе а йоьхна, ши мача кога а йоьхна, неӀ хьа а йиллина аравелира иза боху. Цул тӀаьхьа меллаша неӀ тӀекъевлира цо. Ша баха Ӏаишата шена тӀе коьрта тӀе хӀума а тиллина, шен химар тӀе а тиллина, шен хӀума тӀе а йоьхна, ша а цунна тӀаьхье араелира баха. Пайхамар БакъиӀ кешнаш долчу хьа а веана, цига дӀа а хӀоьттина, ши куьг хьала а айдина дех. Цхьа доӀа дина цигахь, шен ши куьг хьала а йина доӀа а дина, цул тӀаьхьа юхавирзира иза хьавогӀуш. ТӀаккха ша юхайирзира баха Ӏаишата. Пайхамар сиха болар дира боху, ша а сиха болар дира. Пайхамар шимма сиха ведира, тӀаккха ша а ведира, едира баха Ӏаишата. ТӀаккха пайхамар кхин а чехка ведира, ша кхин а чехка едира боху, пайхамара хьалха дӀа чу иккхира ша боху хӀусаме. Сиха чу иккхина шен метта хьала а яьлла дӀайижира ша баха. Ткъа пайхамар чу а ваьлла элира: «Я ма лаки, я Ӏаиш», аьлла. «ХӀай Ӏаиш, хӀун хӀун леладо хьан да?» аьлла. «Хьашьян радиятан», аьлла. Ас хӀун леладо хьан баха? Са дехьалуш яц хьо лар тӀехь? И дукха са доьхьуш, са ца даккхалуш, гай хьа а деана, Ӏаш ю хьо, иштта иза хьан юса а елла. ХӀан, хӀумма а дац, элира ша Ӏаишата баха, хӀумма а дац хилларг аьлла. Ткъа пайхамара элира: «Ахьа ма дуьйцу, я АллахӀ Дала шена дуьйцур ма ду иза массо а хӀума хууш волу», аьлла. ТӀаккха ша элира боху: «ХӀай Делан элча, сан да а, нана ма хин хуьлийла хьуна», аьлла, дӀадийцира ша баха. Иштта-иштта аьлла. Пайхамара элира: «Хьо ярий иза, шена хьалха иштта гуш хилла цхьа Ӏаьржа, то есть цхьа адам хилча, Ӏаьржа буьйсанна цхьа Ӏаьржа адам санна ма хуьлий, адам дӀадитча, и шена хьалха гина йолу Ӏаьржо. Хьо ярий иза?» аьлла, яра ша элира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен иштта накха болчу тӀе хӀума туьйхира цо, ша лаза а еш. Цо элира: «Азананти ан яхьифа Аллаху Ӏалайки ва расулуху?» Хьуна моьттара, хӀай Ӏаиша, АллахӀ Дела а, элча а хьайца зулам деш ву аьлла хетара хьуна, моьттара хьуна аьлла. Иза кхузахь гойту вайна зударий, ревность мел чӀогӀа ю. ХӀара мел чӀогӀа ийманехь, тӀаккха Дала шаьш хьастийна болуш болчу, Далла дукха безаш болу зударий тӀехь церан а йолуш ю иза, и ревность. ТӀаккха пайхамар царнах воьдуш мостий аьлла, кхин зуда йолчу вахарна кхин веш араяьлла хилла Ӏаиша тӀехь. Пайхамар до БакъиӀ дӀа а ван, царна дуӀа а дина хьавогӀуш ма ву. Иштта пайхамар наказание еш хилла, ша тӀехӀоттийна волуш волчу амирна нах цунах реза боцуш, царна цхьа дуьхьал бийла буьйлабелча. Ӏавф ибн Малика баха, цхьана стага тӀом бечу хенахь бусулбанийн джихӀадехь цхьа керста стаг вийра цо. Иза керста стаг хӀокхо цхьа бусулба стаг ву, и цхьа кхиниг вийчи, цунна тӀехь йолу хӀума хӀокху бусулба стеган ю-кх трофей. Халид ибн Валидо цуьнга, иза амир вара цу хенахь эскар, цуьнга хьан ца ийцийтира иза? ТӀаккха пайхамар волчу хьавеара Ӏавф ибн Малик. Цо дӀадийцира ша дерриг иштта, ша стаг вен вийра, шена цунна тӀе трофей хьаэца гӀерташ вара, Халида ца эцийтира шега аьлла. ТӀаккха пайхамара элира: «ХӀай Халид, хӀунда ца эцийтира, цо стеган трофей хьан хӀунда ца эцийтира ахь?» аьлла. «ХӀокхо вийна ву иза», аьлла. Халида боху, хӀай Делан элча, дукха хийтира шена цо хьаоьцуш йолу хӀума. Иза цхьана адамна дукха ю аьлла хийтира шена иза аьлла. Ну, мел дукха елахь дӀаелла езаш ма ю иза. Пайхамара элира: «ДӀало ахь цуьнга, Халид, дӀало ахь иза», аьлла. ТӀаккха Халид тӀехволучу хенахь Ӏавф ибн Маликна, иштта Халиде коч хьаозийна элира цо: «Гой хьуна, ас айса эр ду аьлларг чекх ма даьккхира», аьлла, то есть пайхамаре дӀадуьйцур ду элира, дӀадийцина хьуна боху хӀинца. «Гой хьуна», аьлла, типа, цунна иштта цхьа Ӏоттар еш санна аьлла иза Ӏавф ибн Малика: «Гой хьуна, дӀадийцур ду элира, пайхамаре дӀадийцина. ХӀа? ХӀинца хӀун до ахь?» аьлча санна цхьа иштта. И шена хезча пайхамар оьгӀаз вахара чӀогӀа. Пайхамара элира тӀаккха: «لا تعطه يا خالد», аьлла. «Шозза ма лолахь цуьнга, Халид, дӀа ма лолахь цунна», аьлла. Пайхамара элира: «هل أنتم تاركون لي أمرائي؟» «Хьан буьтуй аш сан амираш?» аьлла, пайхамара бехк баьккхира цаьрга. То есть ма бела амирашна дуьхьал. Шу масал, цу амирашна масал муха ду шуна аьлча, я жа, я эмкал дарош волу стаг санна хьал ду. Иштта хьал ду цунна. Цо хьаялайо и эмкалш, и жа хи тӀе. Эцу хи тӀера уггар диканиг молу цара. Бух дуьтуш дерг цхьа ийна, мутный хи хуьлу бух дуьтуш дерг. Ткъа шуна хӀун моьтту, цӀенниг шуна а долуш? «وكدره عليهم», телхина дерг, вон дерг царна дуьсуш. То есть иштта ду моьтту шуна, боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела пайхамара кхузахь динарг хӀун ду? Эцу Ӏавфан трофей дӀало ма аьллий первый, цунна дӀалуш а хилла иза. Амма цул тӀаьхьа шега хьаеччхьана ваьлла волуш волу Халиде цхьа иштта и дешнаш аьлла цо. Гой хьуна, ша иштта элира, ша ира дира, хӀара важа аьлла дӀаволавелча, пайхамара ма ло цуьнга элира. ХӀунда? Амирашна дуьхьал бовла эскар Ӏама ца дан. Амир лара везаш хиларна. Амирера долуш долу хӀума лан дезаш хилар. Уьш дуьхьал буьйлуш, шайна лаалург дийца йиш ца хилар амиран дуьхьал, и билгалдоккхуш. Цундела амиро наггахьа и салаб олу цунах, ахь цхьа керста вийча, именно ахь вийна волчу стеган хьуна йогӀуш йолу, ахь вийнан дела, хьуна ян езаш ю иза. Иногда имамо иза хьуна а ца луш, кхечунна яла езаш ю иза, цхьа маслахьат цигахь далахь, или цхьа кхечунна наказание еш. Сан амираш Ӏад буьтий аша аьлла, пайхамар аларо цо гойту вайна, тӀаккха амираш царна дуьхьал бийла безаш ца хилар, царах кхарда безаш ца хилар, уьш аьшнаш бан гӀерта мегаш ца хилар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь наказание еш хилла цхьана эмкална хӀуманна луьйш волу стаг вуй, царна неӀалт бохуш волу стаг. И эмкал вайца хьа ма ялаелаш олий. Нах а эцу неӀалтах, хьайбанашна неӀалт аларх юхатухуш. СубхьаналлахӀ. Хьайбанна а, цунна мотт ца хаарх, пайхамара царна неӀалт ма баха боху. Аша неӀалт баьхча, малӀуна ю иза, то есть проклятый ю иза тӀаккха. Ӏаддита иза баха ма баха цунна. Хьайбий тӀехь хьакъ лардина ду-кх, субхьаналлахӀ. Цундела и цхьана зудчо иштта неӀалт аьллачу хенахь, цхьа неӀалт ала хьакъ ма даций цунна. Пайхамара элира тӀаккха: неӀалт хилла йолуш йолу шена акхаро вай царна ма йогӀийла аьлла. Вайца ян хьакъ яц иза аьлла, то есть шеца неӀалт хуьлийла, неӀалт хуьлийла бохуш и хӀума дуьйцуш йолу. И эмкал вайна гена йоккхийла аьлла. Иза цу зудчунна йина наказание ю иза. Цунна эмкал хьа ца яйтарца шайца. Иштта пайхамар нагахь наказание аьлча, нагахь воспитание еш хилла кхерам тасарца. Ткъа пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нах маьждиге ца богӀуш, хьебеллачу хенахь долу шайн йохк-эцар, цунна тӀехь бевлла уьш. Ша шена лаа ма лиира эцу нехан цӀеновш дагада, аьлла цо. Церан цӀеновш дагада. Амма богӀур бара хьуна уьш маьждиге, тӀехь дуккха жижиг долуш йолу даьӀахк елхьара. ТӀаккха-м богӀур бара хьуна уьш цу маьждиге, то есть пхьуьйра ламазе. Иштта наггахь кхерам тосуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь наказание еш хилла стаго дина долуш долу хӀуманца, цунна дуьхьал изза дарца. Ӏайшата боху, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ладуъ олуш цхьа дарба хилла цара леладеш. Иза стеган, масалан, цомгуш стаг хуьлу, цунна бетта тӀе дуьллу и малош. Цунна цхьа агӀо ю бетта, масалан, агӀо хӀора левый, правый агӀор. ТӀе а дуьллий, цул тӀаьхьа пӀелгаца тӀетахьадо иза. Иш пӀелг дуй давить а беш. И цунах олий ладуд. Пайхамар элира, то есть цомгуш хилла хан ю иза. Шена и ма делаш аьллера цара. Шена оьшуш дац аьлла. Ткъа пайхамар уже кхетам чуьра ваьллачу хенахь, и динчу хенахь пайхамар элира, ша шуьга и ма де ца элира аьлла. ХӀокху хӀусамехь цхьа а вуьсур ма вац, изза цунна диний бай аьлла. Ӏаббас вуьсалц, хӀунда аьлча и цига и кхузахь вацара, аша хӀума лелочу хенахь, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀунда аьлча и дарба цара дан гӀерташ долу. Иза пайхамар цамгар царна догӀуш дацара иза. Цуьнца догӀуш дарба дацара кхара лелош дерг. Цуьнца догӀуш дарба хиллехь, пайхамар дуьтур дара иза. Цундела царна изза дуьхьал дира. И шен легге и пӀелг техьош, изза наказание царна дуьхьал йира, цара динчунца бекхам беш. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йинчу наказанех ю. ТӀаккха цхьа мунепикъ нах маьждиг дина хилла, керста нахаца барт бина, Абу Ӏамир Фасикъ бохуш цхьа керста хилла, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа мостагӀалла леладеш, и Мадинате хьавеача, дӀавахана Макка дона, цу Маккахь болу керста нах пайхамарна дуьхьал бохуш, тӀаккха цул тӀаьхьа ведда дона, догӀу Шаме вахана, Иракли волчу, цуьнгара гӀо доьхуш, пайхамарна дуьхьал, иштта и хӀуманаш лелош, бухьа болу мунепикъ нах, цуьнца зӀенахь хилла болуш болу, цаьрца цхьацца кехаташ доуьйтуш, маьждиг дай, пайхамарс маьждиг чу кхайкха, цигахь и вуьйр вой бохуш, и хӀуманаш шайн план хилла цара еш, тӀаккха и маьждиг дан а дина, иштта хьал дина, пайхамар чу кхайкхина, цунна мекарло ярхьама. Делахь а, АллахӀ Дала и церан планна, церан Ӏалашо билгалъяьккхина, пайхамар хьавогӀуш волуш гӀазотера, Табукера хьавогӀуш волуш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и маьждиг дагаде аьлла, бахийтира и геланчаш. Цара дӀа а бахана, и маьждиг доха а дира, дага а дира иза. ТӀаккха Джабир ибн Ӏабдиллах ал-Ансарис аьлла аьлла боху, талкъо хезира шена: «رأيت الدخان من مسجد ضرار حين انهار», аьлла. То есть и маьждиг дохийначу хенахь, дагийначу хенахь, цунах хьала уьхуш кӀур гира шена аьлла. ТӀаккха иштта цу мунепикъ нахана йина наказание яра иза. Церниг чекх ца долуьйтуш, цара дина маьждиг, Масджиду Дирар олу цунах, зене маьждиг аьлла. ТӀаккха цара и аьллачу вен дина маьждиг дара иза, чохь ламазаш деш, эцу хӀуманна дина дацара иза, бусулба нехан цхьабарт бохабан. ТӀаккха разный дона, уллехь чувоха маьждигаш долушехь кхидиг хьал деш. ТӀаккха барт бохабархьама, керстанал даржа дархьама, бусулба нахана дуьхьал мекарлонна хьал дина дара и маьждиг. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.